Dulu muko etek ko yo sabana buruak bana kan, bantuak tekong kanai parok kan, babayo virus setannyo lewat, setek di bawah batang baringin kan, langsuang ditembak patuih batang baringin tu, mati langsuang. Woi alah, cetek, bakalah ko, cetek. Ah, kini laki-laki banyak ngancam etek, banyak yang nembak etek, tapi ndak ado etek tarimo sorang jo doh. Dulu kanai karajoan etek dek urang kan, keceknyo luluran ko rancak pakai ciriak jawai, cek etek ambiak lo ciriak jawai kan, etek lemek-lemek an ka muko etek kiro eh. Woi alah, baalah ko, baalah ko, cetek kan. Onde-mande, cetek gata-gata sadolah ni muko etek ko kan. Ah, ka main gawik-gawik, se karajo etek, balarian etek ka rumah sakik kan. Sangko etek ciriak jawai tu yo rancak lo untuak kulik kan. Kiro gata-gata deh. Yo, banyak bana urang mancacek etek kini, nyo kecek ni etek buruak, padahal etek ko rancak kan. Ah, caliaklah bisuak ko. Ah, sabanta lai banyak laki-laki nan mangaja etek mah, picayolah samo etek. Dulu etek indak ado hargo diri ko doh kan, maludah se eteknyo, mati rumpuik dek aia ludah etek kan. Kalua etek dari rumah kan, tibo patuih cetek. Woi alah, walah ko cetek, walah ko cetek. Mau di ko wanai dek etek ko mah cetek kan. Ah, sudah tu, ah, etek parancakan diri etek ko lai kan, rajin etek, rutin etek mamakai dadak eler kan. Ah, kapua baroi, kapua ajaib tu etek galimbang-galimbangan tu etek mandian tiok malam kan. Alah rancak etek ko kini, banyak lo laki-laki mangaja etek kini ko lai. Ndak talawan etek kini ko lai doh, iyo bana. Dadak bareh, kapua ajaib, ah, tu kapua baroi, itu tu nan paliang rancak perawatan muko awak tu mah, kecek etek. Ikutilah cuik tangan etek ko, ah, kan nampak buktinyo kini kan. Yo sabana rancak etek ko. Ma ado yang mananding etek kini ko, ndak ado doh. Ko indak babali badak mamaha, laki-laki indak ado nan iyo sampai kini doh. Caliak etek ko, ha, rancak kan? Hai, muda-mudi yang masih single, bagageh lah mancari pasangan, maso kalah lo samo etek. Yang gaek jo mintak tambuah, maso yang mudo patah salero. Jan namuah kalah awak, cari yang mantapnyo, yang padiahnyo dicari yo lah. Pakai kutang? Ah, indak ado doh. Kalau ka lalok etek ndak ado pakai kutang doh. Ah, rato-rato induak-induak ko ndak ado pakai kutang kalau ka lalok doh. Ah, kalau pai-pai etek indak jo pakai kutang tu doh, sasak angok dinyo kan, badaki yo lo. Baa ka manggawik tampek rami kan. Dado yo agak ka bawah dinyo setek mano baa doh. Hei, anak gadih ni ndak laku, ah, etek ado trik baru ko ha. Caro mailang jerawek, selain dari dadak eler, ruponyo jilatang jo sabuik karambia, bisa ilang jerawek langsuang dek tu mah, mulus muko, banyak laki-laki mangaja beko mah, picayolah samo etek. Bantuak etek kini alah lah agak mulai rancak dari yang dulu. Kalau dulu jan disabuik, lewat setek di bawah batang karambia nyo, ah, langsuang luruik daun karambia tu. Kini etek acok mandi pakai luluak kubang kabau, etek ndak suko makai-makai produk luar negeri. Etek kan marambah-rambah di balakang rumah, samak di balakang rumah tu lah tinggi bana tu, mangkonyo etek rambah. Kiro takajuik etek. "Ah, ko," cetek, "ah, ko," cetek. Kiro ulek, kironyo pantaknyo ka tepong etek ko ha. 3 hari 3 malam etek mandamam den nyo bibia etek ko tapaso di bahemat kalau untuak pambalut etek pakai se sabuik karambia lai tu. Ah, memang agak gata-gata tu saketek mah. Tapi baalah, ah, kalau bali Rolier, Softex itu ndak sadang dek pitih doh. Baa lai etek ka lulur gai, ah, masker, ndak bisa. Ah, dulunyo bajanji setia jo etek. Ah, kini nyo selingkuh mah dek iko ko. Ya, tadi mah kurang den lai. Sakik ati etek, ah. Sakik ati. Kini tu kanti paja se lah lai. Ndak talok dek etek paduik paja tu lai. Ndak serius. Lah pulang-pulang paja dari sisuak ado lah abih baterai di jam gadang. Alah kariang danau maninjau. Ndak ado aia tajun lambarau lai doh. Etek basaba manunggunyo, nyo ndak pulang-pulang anak maningkundang paja tu doh nah.